nou bizin protez nou bann dimoun dan vilaz osi, parey. Nou bizin kone osi si pa nou afekte ou non. Me li pa enn lapenn, parski nou bizin protekte nou vilaz osi. Non, me zot tou pe interese pou vini, pou fer zot tes, volonter, nou pa pe obliz personn, volonter, dimoun la pe vini. Lontan nou ti bizin fini boner, me nou pe fini pli tar, kifer, parski tou pe anvi vinn fer zot tes dan vilaz. Non, si gagn pli boukou ka, wi, nou bizin fer li. Me sinon, si nou pa gagn tro boukou ka, nou pa neseser. Mo finn fer tes zordi pou sekirite e pou progres, sa pei la progrese, pou tou bann travay repran a la normal. Mwa, mo pa gagn per, personelman, kot mwa, personn pa gagn per. Wi. E zot tou finn fer tes zot fami? Wi, preske tou. E nou, nou ti deza alerte mem, parski mwa, mo deza finn fer, mwa, sa fer deziem fwa, e mo finn fer vaksin tou, mwa. E la, zordi, nou organiz enn mas pou tes PCR a Souillac. Nou organiz sa avek tou bann konseye vilaz de Souillac e bann social worker ansam. E la, aler mo koz avek ou, nou fer plis ki 400 tes PCR ki nou fer. Ena de sant, nou ti ena, nou ena enn isi a Village Hall, Souillac, e deziem a Sant Kominiter Grégory. La, nou koumans nou deziem parti lapremidi. E la, nou pou kontigne ziska ki ena ankor bann dimoun ki pe vini. La, kouma ou trouve, ena enn gro lafoul ki deza deryer nou. Plis ki 100 dimoun ki nou ena. Be, nou remersie ankor enn fwa Dokter Kaliza Gapal, APM, ki donn nou enn gro soutien pou fer enn mas tes PCR a Souillac. Bon, zot pa toutafe inkie, me se zis ki akoz lopital, se bann staff lopital plito ki, staff lasante plito ki teste pozitif. E mwa, mo panse se enn meyer desizion ki gouvernman pran, ferm sa lopital la. E kouma zot pe trouve zordi dan nou vilaz, e nou pe fer enn depistaz Covid. E nou la depi lematin, nou pe organize. Nou remersie Minister Lasante e pli koni Dokter Jagutpal, Kaliza Jagutpal, ki li'nn resi provide nou lekipman, bann dokter, bann infirmie ki la. E vwala, depi lematin. E konbien dimoun apepre, hein? E normalman, valer di zour, Souillac nou'nn fini travers 400 tes. 400 tes. E nou ankor, dimoun la pe sorti. Li mie pou noumem, tan nou pe depiste dimoun, li bon pou noumem, pou lezabitan dan lantouraz de lopital Souillac.